E ofo alofa ma faatalofa atu ia i le maimoaga o le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, a ua faapea foi i so o se tafa o le kelope o lo o maua mai le tautua ma le auaunaga a le EFKS TV. Malo le tauatai, faamalo le onosai i faiva ma tiute sa fitaituga i lenei aso. Polokalame o le Sulu Laulama pei ona masani ai, lea foi ua mafai ona tuusao atu le tatou faasalalauga o le Sulu Laulama i le Ofisa Tutotonu i Tamaligi nei, ia aua le maimoaga a le tatou atunuu. Malo le soifua manuia. Malo le soifua manuia Lealiifano, susuga i le faifeau. Ia faamalo le tapuaiga a le atunuu, ua tau manuia ai feau ma galuega i lenei aso, e le gata o tina ma tama matutua i maota ma laoa, ia faapea foi ia tina ma tama matutua i Mapuifagalele. Malo le tatalo, aua i latou ia o lo o faalupe po le fala ma Feula feula mulila, ia tapuaia le alofaiva o le atunuu. Vaaia nai timuga i le aso, lenei aso, ia, ai o le o le uiga lava ia o le tatou tua, ia e suisui mai lava. Manaia foi le timu, manaia le timu e faasusu ai foi, aemaise o le asa o le la le ua i ai. E uma loa le timu sole asa mai loa ma le la. Ia, e le gata e aoga mo le tau faasusu ai le pefu. Ia aoga foi mo i latou fai togalaau aina ma o fai faatoaga, ia ona o le asa o le la. Ia o le agaga faafetai ma le faamalo i lenei afiafi. Malo foi le tapuaiga ma le nofo tatalo. Ia le aufaigaluega totofi a le Atua i so o se fatafaitaulaga, ia ua manuia ai faiva ma tiute o le tatou atunuu. Faamalo le laulau o le Fonotele. Ia gata i lea o le nofo a Komiti, faamalo i tama o le Ekalesia, Susuga i Toeaina ma o latou faletua. Ia faamalo foi le tapuaiga mau a le Ekalesia. Gata i lea, faamalo i Taitai o le tatou atunuu, faamalo i lau Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma lau Masiofo, faamalo i le Fono a Sui Tofia ma lou faletua, ia faamalo le tauatai i lau Afioga i le Tamaitai Palemia ma lau Kapeneta filifilia. Faamalo le Fofoga Fetalai ma le Fonousu a le Palemene, aemaise o sui usufono uma o itumalo ua mafai ona filifilia aua upufai a lo tatou Malo. Faamalo le Faamasino Sili, aemaise o le mamalu o le Faamasinoga i outou faiva alofilima. Malo le tautua mo le atunuu, faamalo le tauatai i lo outou valaauina e pei ona totofi ma valaauina ai e le Atua. Faamalo i Matagaluega uma a le Malo. Ia, tau faaiuiu foi galuega o lenei tausaga, ia, e i ai le isi lea ua mafaufau lava po o fea le fai ai le naftaia. Ia, ae faauma lelei tatou galuega o lenei tausaga. Malo le galulue, mai lava i Ofisa Sili o Pulega o Matagaluega, ia, seia oo lava i tama ma teine galulue, malo le galulue i lenei aso. Faafetai i le alofa ma le agalelei o le Atua. Faamalo i fanau aoga, feagai ma suega lenei aso. Ia, aua le faagasolo lava ia suega le SSLC, ia ma suega foi a fanau laiti, aua o le vaiaso lenei o lea e faagasolo ai foi ia suega aoga tulaga lua. Malo lava le tau. Afai lava sa e tinou mai le tausaga atoa, ia e le e le faatamala lava pe a oo mai i suega. Ia faamalo atu i pule aoga, ia ma alii ma tamaitai faiaoga mo le aoaoina o fanau, e le faigofie. Ioe, faamalo i kamupani ma pisinisi, aemaise foi o faalapotopotoga tumaoti, pei ona i ai le faataua o le ola, toomaga mo e puapuagatia, Salvation Army, ia ma nisi o faalapotopotoga tumaoti ua le maua i le tatou polokalame, matou te ofo alofa ma faamalo atu. Malo le tautua, faamalo foi le onosai. Faamalo i kolisi faafaifeau uma a le atunuu. Ia aemaise, ia sili le matou faamalo i le kolisi faafaifeau i Malua. Ia e pei o le show lea na faagasolo ai suega. Amata i suega faaiu. Faasolo ai suega faaiu a le kolisi. Ia tapena ai foi mo lana tuaga. Malo le onosai mai lava i lau Afioga i le Alii Pule, susuga i le Faifeau Fomai Faiaoga, faapea foi le paia i aiga faiaoga. E gata i lea o aoao ma faletua ma le loaloa o le laumua. Malo le onosai, feagai ai ma le soifua aotauina. Ia le faigofie, ia aua e tau ma le timu o le la. Ia aua e fai lava le aoaoina i totonu o poto aoga, ia ae fai foi galuega. Ia e o faatasi lava mea e lua i le taimi e tasi. Ia, le le pese foi la le le maua se moe. Ia, malo. A o le manaia, se o aoga mea uma. Ioe, e aoga. O le tu, o le savali, o le tautala, o mea uma, ia o aoga lava mea uma. Lenei vaega o le tatou polokalame lea o le a tatou see atu i le susuga ia Hims. Ia, po o le a foi se tatou faamalositino i lenei afiafi. Ia, e taua foi, afai o lena ua manava e le i ai se faaafu, Ia, manaia foi nai faamalositino ia e faataitai ifo ai, ia aemaise lava lenei vaitau i le tele o faamai le pipisi, ia aemaise ia o le tino puta ma le toto maualuga o le mai suka. Ia e taua foi le faamanatu a Hims e fai ma fagu mo i tatou. Lea o le a see atu ia Hims, ia ma nai faafiafiaga, ia aua le tatou mafutaga i le polokalame o le Sula Loma. Taliu mai, faaauau le tatou mafutaga. Okay. O le o le o exercise ia, so se ituaiga taaloga, leaga o le faavae o le tagata o uae. So se ituaiga taaloga e te faia o le tou silasila mai o le squat, calf muscle, leg press, both thighs. So po o le a le taaloga e te lakapi, netball, basketball, leaga o le foundation lea o oe o uvae e tu ai lou tino i luga. Fai mai o le leg power lava lea e fai. Mai le scrum machine, hack machine. So, o le a le ituaiga taaloga pe te basketball, pe te netball, pe te soccer, po o le a. Leaga o le faavae lea o le tagata o le power e tu ai o foundation e tu ai ona vae. Tilotilo mai ai i luga i o leg press, leg hack machine. Ma e tilotilo mai ai i isi ituaiga vaega o le tino o le tagata pei o i o leg press, o i luma i o thighs, o i o lou kua, o i o lou hamstring. Hamstring very important because it cramps sometimes, it cramps pa le leai na warm up. So nga kou tilotilo mai ai, o le mea lea e leai o le leg power, because o ka o vae uma ia i. A kou taga'i mai ai o legs extension o luma, leg curl, hack machine. Se ituaiga size eseese koe vai o le tagata lapoa, o le tagata e feoloolo, o le tagata e paiee. Ia, alu, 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 tasi, lua, tolu, fa, lima, ono, fitu, valu, iva, 10. Aia. Okay, you can see it. Hamstring, leg extending. This is very important. Rock and roll is like a scrum. You can see facing the front and then it turns around. Turn around. You can see like two scrums together. Like that. So po o a lava, po o a taaloga, netball, basketball, cricket, o le foundation o oe o vae, leaga e tu ai lou tino i luga. So it's very, very important to build up your foundation. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Aua e te maliu ese lou faaola e Ia talia lau tagi Laveai mai Iesu, Iesu, faafofoga mai Ia talia lau tagi Laveai mai. Ia ou malolo pea. Faafofoga mai, ia talia lau tagi, laveai mai. O te faalanolano pea i ou aao, e leai o sou malosi, ua na o oe. Iesu, Iesu, faafofoga mai, ia talia lau tagi, laveai mai. Iesu, Iesu, faafofoga mai, ia talia lau tagi, laveai mai. Laveai mai. Ia, ua maimoa ma silasila mai le tatou atunuu, ia e le gata o le faamalositino ma le susuga ia Hims, ia faapea foi le tatou faafiafiaga aua lenei afiafi, faatoafimalie ai foi le vevesi o feau ma galuega. Ia aemaise o lenei aso e manatu, ia e i ai nisi sa faaletonu le ofisa, o le fale faigaluega, e i ai foi nisi sa le ogatasi foi le faamoemoega o lenei aso, ia ma tulaga e tutupu. Ia o le taua lea o nai a tatou faafiafiaga, ia na te toe faatoafimalie mea uma, ia a o mafuta ma tamaiti ma le loomatua, ia aemaise o le faamalositino. Manaia le saunoaga a Hims. Manaia le vaega lea ua oo i le tatou faamalositino i lenei afiafi. O vai. Vai. Se i tulou, manaia le afiafi. Ia, aua e pei o vae lea e tau ave atoa lava le tino. O le molimau a le Susuga ia Hims, o le faamalositino lea na faia nei, taua lena mo le aemaise o tagata taalo. Io. Ae taua mo tatou uma. Tatou uma. Leaga fai mai Hims, a lelei ona faamalositino ou aao, ia e sologa lelei lava le alu a le toto. Aemaise la, e taua foi le i ai o le maso o le vae. Aemaise lava la tagata ia e lakapi ma tulaga faapena. E taua, aemaise lea e tele ina faagasolo taaloga lakapi a le tatou atunuu, au lakapi ma tulaga faapena. Susui ifo ia Hims, sui ai le fale siisii po o le fale faamalositino o Hims. Ia fesoasoani ai foi le afioga ia Toleafoa e faasinosino lelei nisi o mea siisii. Ia, o le, o le, o le tau fesili atu i lau susuga, o e fai mai o ia solo lelei ia a latou tu. Ia le tau pe amata mai lalo ma solo mai le toto pe amata mai. O le faigata lena, e le mafai ona malamalama ai outou ia e le malamalama. Aemaise o le gasologa o le toto o le tino o le tagata. A faaletonu foi la ou aao, e le gasolo. Ae silasila lelei i aao Koloseta. O le po le mea koe Ia, fai mai e taua la le mea e toe sologa lelei ai le toto. Ia aua ne i maua le tulaga foi lea o le uliuli o vae. O ou aao. Ua mafua ona uli aao, ua le gasolo lelei le toto. O le taua la lena o le faamalositino, pe na te toe faamomosiina ou aao, ia toe sologa lelei laia o le gasoloai o le toto. Ia, e le gata la mai le vae uliuli i le vae paepae. La la sui, transformation. E faamalositino loa ia James. E i ai le polokalame James e liliu lava e James ou aao. Ia sao ai loa le agaga atamai. Ua mulivae mumu sao lava. Ia a o le taua lena. Ae ui lea, ia e susu ifo pea ia James. Ia e maua ai le sao. E faamalo atu i le Afioga ia Toleafoa mo le sao taua foi aua le tatou atunuu, aemaise lava ia o le taotaoina o nisi o faamai. Faamalo i nisi o tatou paaga. Fai ona maimoa mai i lenei afiafi. Fesili le matou faamalo i nai a tatou paaga o lo o lagolagoina lenei polokalame e pei ona Matagaluega o Pisinisi, Alamanuia ma Leipa, mai lava i lau Afioga i le Minisita, Minisita Lagolago, Ofisa Sili ma le mamalu o le Pulega e oo lava i tagata faigaluega. Malo le tautua mo le tatou atunuu. Faamalo foi i le kamupani a le SOS, mai lava i le Pule Sili ma le mamalu o le Pulega o le aufaigaluega i la outou tautua ma le auaunaga aua si o tatou atunuu. Nai a tatou paaga agalelei ia o lo o mafai ona lagolagoina lenei polokalame o le sulu laulama aua le tatou mafutaga. Ia faapea foi le tautua a le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. Ia, o Leotalene ma le Sivaafi, o le Island Rock, ia, Tisan, SOS, o le Hanas, ia faapea foi ia Uncle Johnny, ia o le Niusad. Nisi na o paaga a le tatou ala atu, ia o i latou na o lo o mafai ona lagolagoina nisi o tatou polokalame. Faapea foi le tautua a le Faleoloa Faatoaga i Vaitele, Fugalei ma Salelologa, ia Afeane, afai o manaomia lava, aemaise lenei vaitau, faaaoga le timuga, ae fai sina toaga ia po o sina toaga lauaina e tua ai foi aua le Kerisimasi. Aua e fai lau tala Elkana e leai ma se isi e toe fia alu i se maumaga pe a, ae lelei le fai i le taimi lenei. Ia aua lea la e alu i le maumaga i le Kerisimasi, aua lea sa e te le i alu lava i le amataga o le tausaga. Mea na o le misitelio e te le iloa. E nai afiafi lava, pe 10, 20 nai tiapula, pe 30, ia e 30 lava i le aso maua le maumaga. Ia e faigata la mo outou lea e nofo nei i le taulaga, ia lea e totoe i tafatafa o le maketi. Ia a o le taua lena, faamalo le tautua a le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise o le faagasologa o le tatou tu puipui. Afai e le i faia sou tu puipui, ia susu ifo, aemaise lava le tui lona lua i le tatou faaaogatatau avanoa ua aumai e le Atua. Faamalo foi i le Matagaluega o Leoleo, e pei o nai Matagaluega ia lea e galulue 24 itula, 7 aso o le vaiaso, faamoemoe ina ia aumai le fesoasoani tatau mo le atunuu. O lea e maua atu i faasalalauga lau susuga faifeau, le Aso Faraile, lea e fai le tuiga tele, le tui lona lua. O le faamoemoe lava lena o le faiga o le tui lea, ia se i tau ave i luga le numera o le tagata tui, aemaise le tui lona lua. E le malolo la. O le mea e tatau ona e sau e te faigaluega lau susuga i le faifeau, e le malolo. Ae i ai le taimi e ona i ai ni poloka a leoleo, fai siaki. O lona uiga, lea la sa ta pesepese mai lava i le amataga o lenei tausaga, e taua le fealuai ma ave lau pepa tui. O i la lea la aoga ai loa le pepa tui. Aua e fai poloka a leoleo ma siaki a leoleo, ia e ona ae tapa ai le pepa tui. O le taua, ae faamolemole le atunuu, sole, aua le alu fua le isi ma ave le pepa tui a le isi. Ia e tainane lava o lou igoa o Simi, ia a lea la e alu atu lava ma le pepa tui o Siaosi e te asiasi i poloka a leoleo, o se mea ua le fetaui. E le mafai ona iloa e le Matagaluega o Leoleo, ia a la e silasila le alii i lou le faamaoni. A ono oo mai le faamai, ia ona e toe salamo lea. Taua, susu e fai lou tui puipui. Pei lava ona matou fai atu i le taimi ua sola, amuia tatou o lea e saoloto. O fea lava le mea e te tau ai po o le nofoaga e te tau atu ai o fai le tuiga, tatala le avanoa e te afe e fai lou tui. A o fafo, e fai lelei lava lau appointment. Sue foi le taimi e te alu e fai lou tui. Tele ia. A o tatou, e le gata e le i ai se faamai, lea ua sau le tui, toe tatala le avanoa. O se faamanuiaga sili lea. Faamalo atu ai i le Ofisa Sili ia ma le mamalu o le Matagaluega o le Soifua Maloloina, aemaise le Minisita ma le Minisita Lagolago. Faamalo le tautua, faamalo i alii ma tamaitai fomai, aemaise o tausi soifua. Ua oo foi le ta talanoaga i le Matagaluega o le Soifua Maloloina, toe faamanatu atu ia si alo sia ia Elijah. Ia Elijah. Ia aemaise o le tulaga e pei ona tatalo mai ai mo se fesoasoani ia aua le auina atu mo togafitiga. O lea e maua i luga o upega tafailagi, pe le mafai ona ave i Niu Sila po o Ausetalia. O le faamoemoe la e saili seleni, auina sao ai i Initia mo ona togafitiga. Ia, 40,000 a se tino o tupe. 40,000. Afai foi e te le o silafia, ia o lo o maua i luga o upega tafailagi le GoFund. GoFund. Mo Baby Elijah. Ia o lo o i ai. Ia afai foi e maua sou avanoa e te afe ifo i le maota gasegase, ia aua le fesoasoani i le gata o matua ma aiga, so sia foi alo o le atunuu o lo o moomia le fesoasoani. A o lea la mai mo mai le tatou atunuu i nisi o tatou faasilasilaga faalauaitele ua mafai ona taunuu mai i le polokalame o le Sulaulama. Aua ne i galo, afa o le 6 o le afiafi nei, ia ona auina atu foi lea o le tatou polokalame e pei ona amata mai lena vaiaso ma le Ofisa o Resitala o Pepa Whanau, Pepa Maliu, Pepa Faaipoipo. Lea foi la susu mai le susuga ia Iamua, le Sui Resitala, ia tatou te mafuta ma faasoa tatala foi le tatou laina, ia aua le mafutaga ma le tatou atunuu. A o lea la mai mo mai nisi o faasilasilaga faalauaitele. Faasilasilaga o le faaulufalega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Vaipu'a. O le a le paia faavaatiu o aau paia sautuafafafa o Samoa ma ona tuaoi. Mai le oneone le ufitia i le matasaua o le Tuimanua, e oo i le maota o le tamaitai o Nafanua o ala o manu e le uia. O le a ou le toe utuvai lepulepu la i ai, ae o le a ou utuvai lolo e pei o folauga a alii Toga. E valaau atu ma le faaaloalo lava i tama fanau uma a le ninuu o Vaipua, le paia i lupe faalele mo le talalelei, o suafa ma failauga, faletua ma tausi saoao ma tamaitai, le malosi faapea tama ma teine, aemaise o aiga, o uo ma aumea mamae. O lea ua tu le faila, le mauga o le Atua sa fausia, aua osigataulaga a lo tatou nuu, le maota tapuai, e talosia ai lo outou feagai ai ma feau ma galuega o tofiga mai le lagi, aemaise le faanonomanu mo si o tatou nuu. Afifio mai, susu mai ma talaaao mai, se i o tatou fai le fiafia ma patipatia le alofa o lo tatou Tapaau Sili o le lagi, ma ofoina atu loa la tatou taulaga mo lana talaelelei. E matagofie lo tatou auai faatasi i le mafanafana o le soototo ma le sooloto, ina ia mu la ta taulaga ma nanamu ai i fofoga o le Atua. O le polokalame faapea, aso Lulu aso 15 o Tesema, tali ai aiga, 2 i le afiafi, tatou posiva. Aso Tofi aso 16 o Tesema, taeao, taalolo. O le itula e 10 i le taeao, sauniga o le faapaiaga. O le itula e 12, taumafataga ma faaaloaloga. O le itula e 2 i le afiafi, luluaao ma faatofa. Faamoemoe la tatou feiloai ma mafuta ai i ia aso taupoina i Siumalae ma le Vaipua i le pule faasoifua a le ao o le Ekalesia. Ma le faaaloalo lava, sainia e faifeau ma le EFKS i Vaipua. Faasilasilaga mai le Ofisa o le Failautusi Aoao le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa, Tauofoga. E faasilasila faaaloalo atu ua avanoa nei mo tauofoga, labour only, galuega nei e pei ona taua i lalo. Tiles o le Fale Centenary, pa i luma o le auala i le Ulumoega Fou, vaa i le Fale Mataaga, galuega faaleleia i le Kolisi i Nuuausala, faapea ma galuega faaleleia i le Fale Fono i Malua. Mo nisi faamatalaga e uiga i galuega, faamolemole, faafesootai le Susuga ia Tauā Latu Lome i le telefoni 776 8677. E manaomia le tuuina mai o tauofoga uma a o le i maea le vaiaso lenei, ma e faatuatusi uma tauofoga i le Susuga i le Failautusi Aoao, Ofisa Tutotonu EFKS i Tamaligi i Apia. Faafetai, sainia e Vavatau Taufao, Failautusi Aoao le EFKS. Faasilasilaga ma le Ofisa o Aoga a le Ekalesia EFKS. Avanoa faigaluega. Muamua, avanoa pule aoga o le Kolisi o Leulumoega Fou. Tulaga ma agavaa moomia. Umia faailoga tikeri faafaiaoga ma talafeagai mo le tulaga pule aoga i kolisi maualuluga. Maua tomai ma agavaa e pulea lelei ai aoga, maualuga le silafia i taiala, faiga faavae ma polokalame e faafoe lelei ai aoga, 5 tausaga sa galue faiaoga ai, malamalama i le siosiomaga o aoga ma le faia ma isi matafaioi po o auaunaga. Faamaoni ma mataalia i auala e ausia ai manulauti o aoaoga ma fesuiaiga talafeagai ia faatumauina le lelei o aoga. Faataua le va fealoai ma le Komiti o Aoga, ia lelei le aganuu ma ta'u le faautautaga i le Matai Sili e ala i galuega faamisiona i aoga a le Ekalesia. Lua, o avanoa faiaoga mo le Kolisi o Papauta, faiaoga mo le mataupu o le Food Textile Technology. Mo le Kolisi o Tuasivi, faiaoga mo le mataupu Accounting ma le Business Studies, faiaoga mo le English, faiaoga mo le Mathematics, faiaoga mo le Gagana Samoa ma le Religion Knowledge, ma le faiaoga mo le Visual Arts. Kolisi o Malua Fou, faiaoga mo le Food Textile and Technology. Kolisi o Leulumoega Fou, faiaoga mo le English ma le faiaoga History. Kolisi o Nuuausala, faiaoga mo le English, faiaoga mo le Social Science ma le History. Aoga Tusiata a le EFKS, faiaoga mo le English Communication. Tulaga moomia, ia umia faailoga tikeri faapitoa i mataupu aoaoina ma avanoa faigaluega ua moomia. Ia umia se tusi pasi faafaiaoga. Agavaa i le galuega faiaoga mai le vasega 9 e oo i le 13. Agavaa i isi galuega faaopoopo ina ia ausia taiala o aoaoga. 3. Avanoa faigaluega lagolago. Failautusi o le Kolisi o Leulumoega Fou, le avanoa kuka o le Kolisi o Papauta. 4. Ia tauaao mai mea nei pe a tusi talosaga mai. Muamua, tusi talosaga mo le avanoa faigaluega. Lua, tusi pasi ma faailoga taualoa e faamaonia faale-tulafono. 3. Faamatalaga o le soifuaga, CV. 4. Tusi faamaonia o galuega sa galue ai. 5. Tusi faamaonia mai lau faifeau. 5. Faatuatusi tusi talosaga, faatonu aoga le EFKS, Tamaligi Apia. 6. Tapunia tusi talosaga uma i le Aso Faraile, aso 17 o Tesema 2021 i le itulā e 4 i le afiafi. Faafetai, sainia e le faatonu aoga a le EFKS. Faasilasilaga o le Faaulufalega a le Ekalesia Faapotopotoga Kerisiano Samoa i Vaipua. O le a lelepa ia faavaatiu a auloloa paia sautuafafafa o Samoa ma ona tuaoi. Mai le oneone le ufitia i le Matasaua o le Tuimanua, e oo i le maota o le tamaitai o Nafanua o ala o manu e le uia. O le a ou le toe utuvai lepulepu la i ai, ae o le a ou utuvai lolo e pei o folauga a Liitoga. E valaau atu ma le faaaloalo lava i tama fanau uma a le ninuu o Vaipua, le paia i lupe faalele mo le talalelei, o suafa ma failauga, faletua ma tausi saoao ma tamaitai, le malosi faapea tama ma teine, aemaise o aiga, o uo ma aumeamamae. O lea ua tu le faila, le mauga o le Atua sa fausia, aua osigataulaga a lo tatou nuu, le maota tapuai, e talosia ai lo outou feagai ai ma feau ma galuega o tofiga mai le lagi, aemaise le faanonomanu mo si o tatou nuu. Afifio mai, susu mai ma talaaao mai, se i o tatou fai le fiafia ma patipatia le alofa o lo tatou Tapaau Sili o le lagi, ma ofoina atu loa la tatou taulaga mo lana talaelelei. E matagofie lo tatou auai faatasi i le mafanafana o le soototo ma le sooloto, ina ia mu la ta taulaga ma nanamu ai i fofoga o le Atua. O le polokalame faapea, Aso Lulu aso 15 o Tesema, tali ai aiga. 2 i le afiafi, tatou posiva. Aso Tofi aso 16 o Tesema, taeao, taalolo. O le itula e 10 i le taeao, sauniga o le faapaiaga. O le itula e 12, taumafataga ma faaaloaloga. O le itula e 2 i le afiafi, luluaao ma faatofa. Faamoemoe la tatou feiloai ma mafuta ai i ia aso taupoina i Siumalae ma le Vaipua i le pule faasoifua a le Ao o le Ekalesia. Ma le faaaloalo lava, sainia e faifeau ma le EFKS i Vaipua. E o nisi na faasilasilaga faalauaitele e pei ona maimoa ma silasila mai le tatou atunuu mafai ona taunuu mai i le polokalame o le Sulaulama pei ona auina atu, ia aua foi le silafia e le gata i nisi o faamoemoega a nisi o Ekalesia, ia aemaise o tauofoga, ia aemaise foi o nisi o mataupu a le Ofisa o Aoga a le Ekalesia e pei ona auina atu mo le silafia. Ia manatu o lea ua tatou see mai i le isi vaega taua o le tatou polokalame. Tatou tapuaiga i lenei afiafi. Ia, pei ona tatou amata i le taeao i le faigalotu, ia, e tatau foi ona tatou faaiu i le afiafi i le faigalotu. Ia, ua manava galuega. Lea ua tapena mai ai le susuga i le Au Fesoasoani mai le Ekalesia EFKS i Samamea i Fagaloa, susuga ia Laloleva le Taua. Ia, ia, aua le tatou tapuaiga i lenei afiafi. O le taua o le tatou tapuaiga lea e pei ona saunoa le susuga i le faifeau ia Martin. Ia, o le tapuaiga tatou te faamanuina, aua e taumate lo tatou ola, pe tua ma ni a faatinoga o feau o lea aso ma lea aso. A uma ifo la le aso lea tatou te saogalemu, leai se faafitauli, o le viiga lena o le Atua. Aua o le tatou minute ma sekoni tatou te le mailoa. Ae faafetai i le Atua, ia ua taunuu manuia feau o lenei aso pei ona i ai le tatou tapuaiga lea ua tapena mai, ia ma le talo faapaiaina e le Atua lau fita faafogafoga i le tatou tapuaiga. Taliu mai, faaauau le mafutaga i le pokalame o le sulu aulama. Sui mai e le maimoa. Tatou tapuai i le Atua i lenei afiafi. Omaia, se i o tatou ave faatasi le viiga ma le faamanu i le Atua i lenei afiafi. Le Alii e, lou malosi, ou te alofa lava ia te oe. O le Alii o lou papa ia, ma lou olo, ma lou faaola. O lou Atua, o lou papa, ou te faatuatua ia te ia. Talo mo le Agaga Paia. Le Atua Silisili Ese, o lau afio o le amataga ma le gataaga, o lau afio o le Alefa ma le Omeka, ua matou o atu ma le agaga faanaunau i luma o lau afio lenei itula afiafi. Matou te tapuai atu ia te oe lo matou Tama. Afio maia oe Agaga Paia se i e mafutaina la matou tapuaiga nei afai e iu atu ai mea uma i lau lava afio, i lou lava suafa Iesu. Amene. O le a maua le tatou tusi faitau, Ioane o lona mataupu e 13, amata le fuaitau amata le fuaitau i le fuaiupu e 36 seia faagata mai le 39. Ou te faitauina. Ua fai mai Simona Peteru ia te ia, Le Alii e, po o fea e te maliu i ai? Ua tali atu Iesu ia te ia, O le mea ou te alu i ai e te le mafai ona mulimuli atu i ai. Ua fai mai Peteru ia te ia, Le Alii e, pe se a le mea ou te le mafai ai ona mulimuli atu ia te oe? Ou te tuuina atu. Ua fai atu Iesu ia te ia, E tuuina atu ea lou ola ona o a'u? E moni, e moni, ou te fai atu ia te oe, e vivini moa seia e faafiti faatolu mai ia te a'u. Faamanuia mai le Atua i le faitauina o Lana Afioga Paia. O le a maua se manatu mo i tatou i lenei itula afiafi i le tusi sa o tatou faitauina nei, Ioane o lona mataupu e 13, a o lona fuaiupu e 34. O le poloaiga fou ou te tuu atu ai ia te outou, ia outou fealofani, faapei ona ou alofa atu ia te outou, ia outou fealofani. Manatu o lenei afiafi, taua le alofa, taua le alofa. O upu lava nei e lua e faafeagai o lauiga, o le alofa e lelei, a o le inoino e le o se mea lelei. Ua foliga mai o le alofa o le mea a le Atua, a o le inoino o le mea a le tiapolo. A o le mea tonu lena o lo o fetalai ai le Atua i ona soo, ia faavae la latou galuega faasoo i le alofa. E le o toe mamao o latou tetea, auā e mautinoa e i ai ma le au inoino, le au faitio ma le au tusitusi, latou te feau ma le faaauauina o le galuega faasoo. Peitai, o le mea lea e iloa ai e tagata uma lava o ou soo outou, pe afai ua outou fealofani, Samoa e, lou atunuu pele. Amuia se tamā ma se tinā o lo tatou atunuu o Samoa, o faia se galuega faasoo o le alofa ma le fealofani. E faapena i nuu ma ekalesia ma le Malo. E faavae a tatou galuega faausoo i le alofa ma le fealofani. E leai se galuega faasoo e faavae i le faitio ma le vaai maualalo. O le faitio ma le aamu o le mea lena a le tiapolo ma ana mailei. A vaai atu le tiapolo ua tele lou alofa i lea tagata ma lea tagata, ona taumafai loa lea e faamalepe. Samoa e lou atunuu pele, tatou tutumau le alofa ma le fealofani. O lou alofa ia te ia e te fai mea fiafia ai. Samoa e, tetee i le faapalapala ma le solomuli gofie, silafia e le Atua o Ia na te faamanuia atu. O le alofa e o faatasi ma galuega, ae le na o upu. Le alofa ua tino mai i galuega lelei e suamalie ai so o se mea faigata. Ua silafia lelei e le Alii, o lo o taamilomilo ai foi ma le fili, e ao foi ona o tatou mataala ai ma onosai ma faamalolosi. O lo o sisila fofoga alofa o le Atua, o Lona alofa lava lea na maliu ma toe soifua manumalo mai ina ia magalo i tatou uma, ma ia tatou o ese ai o tatou faaletonu, i lou lava Suafa Iesu. Amene. Ia matou. se o tatou tatalo. Le Atua Toatasi Paia e, e le uma lava lo matou fia o atu i lau afio i lenei afiafi. Matou te faafetaia lau afio ona o lou alofa ua tele lava. Tele lou fesoasoani mai, e te le o tuulafoaiina i matou, ae paga lea lo matou Tama. Ua tele ina o ese soo i matou mai lau afio, tele lo matou le faalogo ma le le usiusitai, ua fai lava le loto o le tagata ia. A o lau afio e te alofa pea lava pea. Ua tele ina fulitua i mea e te faatonu mai ai i matou, ae o lo o e asiasi mai pea. Faafetai i lau tausiga i si o matou atunuu. Ua leai lava se mea o faapopoleina ai. Faafetai le Alii e, ua aunoa lava ma ni matagi ma afa o lologa ma tafega, ae paga lea le Alii e, sa nonofo ma le lē mautonu ona o le popole ma le atuatuvale o le tagata. Malo pule, faafetai i lau afio. O ai ea le tagata o lo o e alofa mai ai pea? Lo matou Tama, matou te faafetaia lava lau afio, ae ua matou o atu le Alii e i lenei afiafi. Alofa ma e faamanuia si o matou atunuu, amata mai lava i mauga tetele seia oo lava i mauga iti. Fesoasoani i si o matou atunuu, ia maua pea le nofo fealofani i le feagai ai o le atunuu i tiute ma galuega o lenei aso, o lea ua iu ma le manuia i lou fesoasoani mai. Faamanuia le Ofisa Faasalalau aua la latou tautua faifaipea i lea aso ma lea aso. Faamanuia i le alu o le talalelei, ia fai pea ma faamalosiau ia i matou. Faamanuia i tama ma tinā matutua, maua lo latou malosi faasili. Puipui Samoa mai nei faamai, faamanuia atinae eseese, aua se manuia o tagata. Faamanuia i ona taitai ekalesia ma le Malo, maua le tofa faale-Atua, aua le taitaiina o Samoa. O matou sese ma leaga, e leai se mea e lilo i lau afio. Faamagalo i matou uma e ala i le toto paia o Iesu Keriso. Matou tatalo, ia faatasi ma tatalo le tagata i le loto o le tagata lava ia, ia faia i ai lou finagalo, ae aua lava le faatauanau. I lou lava suafa Iesu. Amene. Thank. maualuga ua faafofoga le lagi i le tatou taulaga osi ma le taulaga faafetai, ia tatou te sula ma faamanuina ai le alofa o le Atua. Momoli ai le agaga faafetai tele i le tatou tofi, ia le Susuga i le Fesoasoani ia Laloleva Leiataua ma le Ekalesia EFKS i Samamea i lalo o le taitaiga le Susuga ia Fililagi Toleafoa ma le Ekalesia. Faafetai tele i gatai talosaga, ia faapea foi i viiga o le Atua, faafofoga maua le atunuu ia i le feau ma le faamanatu o lenei afiafi. Taua le alofa. Le alofa. Lea ua talanoa ia le tofi o lenei afiafi i le taua o le alofa. Ia, po o le a le tele o a e faapea tamaoaiga ae a misi le alofa, ia, maumau. Manaia o le faamanatu, aemaise o lo o tatou oo tonu lava i le vaitau. Ia, o faiga meaalofa. Faiga meaalofa. Ia ma o le vaitau e taua ai le alofa. O a foi ni faafitauli na tutupu i lenei tausaga, o le vaitau lenei e poupou ai le alofa mea uma. Le alofa e mafua ai ona faamagalo, ia faagalo. Ia o le alofa foi na te toe aumai faatasi aiga. Pe afai ua malepe. Pe afai ua malepelepe. Ia e oo foi i ulugalii. O le alofa foi e mafai ona toe aoga i lenei vaitau e toe. Aua lea tupu i nei, lea tupu. Lea tupu i nei. E masalo po o silafia e lau susuga, a o lea tupu i nei. Taua lea o le faamanatu, o le a le tele i fea o tatou galuega e fai. Ma Iesu, Tulafono auro lava lea. Le alofa. Sili o na mea uma, o le alofa. Alofa e leai se uso a tagata, ae sili ona e alofa i le Atua. Aia. Aua o le manaia o le faamanatu o le alofa lea e pei ona ta talanoa ai foi. Leaga fai mai le isi mataupu silisili, e le mafai ona iloa lou alofa i le Atua pe a e le alofa i le isi uso tagata. O le a eseesega ma le vaai foi lenei. E le mafai ona tatou vaai i le Atua, ae mafai ona tatou iloa le Atua ina ua e iloa le isi uso tagata. Tagata e sili ona lata. Taua lena o le faamanatu. Manaia. Ia aemaise ia o lenei vaitau ua tatou i ai lata i aso fiafia, aemaise foi o le faaiuga o lenei tausaga. A o lea ua tapena mai ia nisi o tatou faafiafiaga faaleagaga, ia aua foi le taotaoina o le feau o le talalelei o lenei aho. Ae a taliu mai, ia o lea o le a faatasi mai le susuga ia Iomoa o le Sui Resitala, ia aua foi le faaauauina o le tatou polokalame e pei ona matou taua i le taimi ua sola. Ia mo le resitalaina o e fananau mai, o e ua faaipoipoina ma e ua maliliu, e pei ona amata mai lena vaiaso. Ia ma e tetea. Ia ma e tetea. Latou uma na e lavea i totonu o faatalatalanoaga. E pe a toe taliu mai, ia i le maea o tatou faafiafiaga faalauaitele. Numera o le telefoni, 28178. Ia pe a tala le tatou laina, ia e valaau mai ai. Sumaili Maimoa i nisi o faafiafiaga faalauaitele, ia aemaise o le taotaoina o le feau o le talalelei o lenei afiafi. Tua toe taliu mai ai le tatou polokalame o le Sulu Aulama, ia e fiafia e faailoa atu i le maimoaga a le tatou atunuu e le gata i Samoa nei, faapea foi i so o se tafa o le kelope o maua mai le tautua le EFKS TV. Ia lea foi ua matou faatasi ai ma le Susuga i le Sui Resitala, le Susuga ia Tofa Iamua Tupai Silapela Posese. Ia ua fai ma sui o le Ofisa o le Resitala, ia o e fananau mai, o e ua faaipoipoina ma e ua maliliu. Ia e faaauau le tatou faasoa mai lena vaiaso. Ia aemaise o nisi o mataupu e tatau ona silafia e le tatou atunuu, aemaise lava i le resitalaina faatulafonoina o e ua fananau mai ma e ua faaipoipoina, e oo lava ia i latou ua maliliu po ua amia e le Atua. Fiafia e faafeiloai atu, ia, susu maia ma tala mai ao. Lau susuga i le Sui Resitala. Sui Resitala, le Ofisa Sili. Ia, e faatalofa atu foi i le lua susuga i faifeau faauuina lenei vaega o le aso ma le gasologa o feau ma galuega. Ia, o lea ua tatou mafuta i le tatou polokalame e pei ona faagasolo mai lena vaiaso. Ia, e faatalofa atu foi i le maimoa faafofoga mai a paia o Samoa i lau maimoaga i lenei afiafi. Malo le soifua. Malo. Malo, malo. Tatou taufai faamalo i feau ma galuega, malo le tautua. Malo foi le onosai i le valaauina aua le tautuaina o si o tatou atunuu. Lau Susuga i le Sui Resitala, tatou faaauau ia mai lena vaiaso. E sa tatou fale ma faasoa ia i le resitalaina o e fananau mai. Ia, faasolo mai ai i e ua faaipoipoina. Toe aumaia lau faasoa lau Susuga i le Sui Resitala, e toe faamanino nisi o vaega mo le faapoipoga. A o le i tatalaina le laina i le tatou atunuu, 28178, mo le tatou atunuu, mo ni a latou... Ae aumaia lau saunoaga i nisi o vaega e fia faamanino o le faaipoipoga, ia ae tatou te le i see i e maliliu. Faamolemole. Faafetai. Faafetai mo le le avanoa foi ma le faafesili. Ia, ua uma ona avatu i le vaiaso ua tea nei nisi o tulaga e tusa ai o le resitalaina o le faapoipoga. E i ai la si vaega sia e fia fia faamanino mo le silafia, ia ina ne i i ai se faaluafesasi. Tai pei la o le tulaga lea o le o le laisene o le o le faafeagaiga po o le ofisa fai faapoipoga e faatulou atu i le paia o le au Sa Levi ma paia o faafeagaiga. Ia le laisene lea, ia lea e e lesitalaina foi e ua fai laisene ia i le matou ofisa. Ia ona faapena lea ona faamatuu atu ia tusi ia e fai ai faapoipoga. Ia o tusi la na ia lea e faatino ai le faapoipoga, ia ona toe foi mai lea o pepa ua uma ona saini ma faamaumauina i le matou ofisa, ia e fautuaina la le ulugalii faaipoipo, ia e aumaia tatou pepa ia, ia mo le faatinoina o le resitala ia i le ofisa o le fai faapoipoga. Ia, i lea tulaga foi lea na faasoa atu ai, taua tele le resitala lea faaletulafono ina ia aiaia faaletulafono ai ia le faapoipoga. Peitai, ia o lo o faatino foi lava i Ekalesia tulaga o faapoipoga ma aiaia ai faale-Ekalesia. O lona uiga, o lo o i ai foi lava aiaiga ma tulafono faale-Ekalesia a afaina ai le ulugalii faaipoipo, ia ona faatino loa lea o aiaiga ia, aua a faaletonu le tasi, ia ona faapea lea ua ua faapaū le Ekalesia, ua faapaū le tofi tiakono ma tulaga faapena. Ia o aiaiga lava na faale-Ekalesia e le au atu i ai le malosi o le o le o le Tulafono lea faale-Malo. A, ia a o le faapoipoga ia ua lesitala i inei i le Ofisa Lesitala a le Malo, ia ua aiaia foi i tulaga fai faapoipoga. A, ia tulaga la na a a alu alu le faapoipoga, ia ua manao e tatala, a, ia lea na matafaioi na a le Ofisa o Faamasinoga o le tatalaina o le faapoipoga. Ia ona aumai foi lea o le poloaiga ia i matou ina ia faapena ona tatala le faapoipoga. A, ia pei o tulaga la na fia faamanino atu mo le tulaga lea o le faapoipoga ina ia ne i pei mai pea mai ia le aufaigaluega foi ma tulaga faapena, ia e le aoga le faapoipoga i o pe a le resitalaina i i, ae e faapena tulaga o le aiaiga i o, ia foi le i le ofisa o le resitala, ia ua i ai foi le aiaiga faaletulafono a le Malo. Ia pei o le tau tau faamanino laitiiti o le isi vaega sia ina ne i faaluafesasi le faafofoga. Malo faafetai. O le isi vaega taua faamolemole o manu o maua le avanoa. Lea ua a faapea ua manao e tetea po o le divorce, a manatua la, e i ai la le isi tagata e manao lava e tetea nei, ae fai le isi faaipoipoga o le vaiaso lea. A faamata e i ai se taimi faatulagaina se umi fuafuaina e tatau ona tetea ai faatoa mafai ona fai le legal divorce? A pe i ai se umi pe tatau ona lua vaiaso lua tetea faatoa fai le, a, le lua divorce. Le tula, e i ai se Tulafono faapena e mafai ona aiaia ai vaega na? Ia, a mo le silafia, o le ofisa ia o le resitala, o le resitalaina o le faapoipoga ma le resitalaina o le teteaga faapoipoga. A, e le oo atu so matou malosi i tua atu i le, i le teteaga, ae e aoga foi e, e, e maua atu ai se, a, se faamatalaga i le tulaga lea. O lo o i ai lava le mea e tau o le separation. E ese le separation, ese le divorce. A, o lo o aiaia foi la le Tulafono i o i le Tulafono Tau Aiga, ia le tulaga lena e, e, e i ai se poloaiga foi lea e separate ai, a, pe, pe nofo valavala ai. A o le i oo atu lena i le poloaiga ua tetea motu a, divorce. A, ae o le, o le isi vaega lena o le polokalame lea sa alu atu i tua i le Law Reform, e toe ao mai finagalo o le atunuu. Tasi lea Tulafono sa fia aumai ai finagalo o le atunuu, pe toe fai lea mea o le separation, pe oso sao loa i le divorce. I le divorce, a, i le, sa avatu ai fesili ma tulaga faapena, ae o le faafesili, o le taimi e divorce ai mai le poloaiga, ua lesitala loa le, le, le deregistration, a, ua faaleaogaina le, le faapoipoga, ae leai se umi foi lea faapea a divorce loa ona po o le a le le umi faatoa faaipoipo. A, leai, o le taimi lava ua lesitala ai le, ua faaleaogaina le faapoipoga, ia ua avanoa foi mo le, mo le isi faapoipoga. Malo, faafetai. Manaia le faasoa. O le fesili ia mua faamolemole, a o tatou i ai pea i le vala lea i le itu o teteaga ma faapoipoga. E e i ai se malosiaga o le Tulafono mo nai fanau pe a tetea, a, pe i ai se vaega o le Tulafono e o aofia ai ma nai fanau i le o se fesili faatumanatu, ia, po o le a se faamolemole. Ia, faafetai. Ia, pe fai lava ou fai atu i le taimi ua ua tea, a, e le oo lava se malosi o le Tulafono a matou i tulaga na. A, o le Tulafono lava ia a matou, faatali mai e lesitala, faatali mai le, i le pepa ua tetea ma lesitala. A, ae aoga foi e, e maua atu ai foi se, se faamatalaga mo le silafia, a i tulaga o fanau, ulugalii ia ua, ua, ua divorce. A, o le matafaioi lena a le Ofisa o Faamasinoga, ia i le vaega o Faamasinoga Tau Aiga, ia e agai tonu lava i ai, ia e faatalanoa ai ia tulaga ia o fanau, a, ia pe o ai fanau e i le tinā, a o ai fanau e o le i le tamā ma tulaga faapena e soalaupule ai, ia tulaga faapena. Ia a faapea e alu alu po o le a le, ia ona avanoa foi lea o matou e avatu ai le faatinoga, ia, e mafai ona sui ai le pepa fanau, a, ma tulaga faapena. Malo faafetai. Ia, manatu ua manino le faafofogaaga a le atunuu. Tatala atu le tatou laina, 28178, ia, e te valaau. Afai foi e i ai lava se fesili o e fia malamalama i le resitalaina o e fananau mai, tatala le avanoa. E oo foi i le tulaga o le faapoipoga e pei ona saunoa le susuga ia Iamua, ia, tatala le avanoa, 28178, ia e valaau mai ai, ua tatala atu tatou laina pe afai e i ai se tulaga e fia manino ai ia le tatou atunuu o le tulaga lea o faapoipoga. Ae le resitalaina o e maliliu. Ia, faafetai. O, o le tasi foi lea faafitauli tele o lo o i ai, o le lē resitalaina o, o e maliliu. Tulaga foi lea a maliu lava, ia ma tanu ane ai lava, tulou, ia ma le aumai ai lava se, se faamatalaga po o se faamaumauga i le ofisa ina ia lesitala ai. Tele ia o le maliu le resitala. Ae o le mea la e, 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 e tupu, a, i tulaga, aemaise lava tulaga o tou toe tau sailiga o gafa ma, ma faamasinoga, a, ia ona toe agai mai lea ia matou, e toe saili mai po o anafea na maliu ai ia, a, ia pai, ia, a, ia, tulaga faapea, ae oo mai, e le i resitalaina, ia ona faatonu foi laia, ia e toe foi i tua ia i ekalesia ma tulaga faapena, ia e maua ane ai se, se fesoasoani. O le maliu lava ia e, ia, aua e taoto lava i le aiga, aiga ia le finagalo i le latou tagata. Ae e tele ina fau... Ia, se tali la le tatou... Saunoa, soifua manuia. Ia saunoa, maua lou avanoa, tatou polokalame i lenei afiafi. Malo, o lea lau sagai lea ma polokalame. Ia. O lea fia fesili sao atu i le tusiga o Misikala. Ia, saunoa mai. Faafefea ia ulugalii foi e ua uma lelei ona faapaia ma faaipoipo i Ekalesia e pei ona ai le lesitala. Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, pei o le tulaga lena o le tuualalo a le Ofisa, e tatau lava ona lesitala faaletulafono ia le faapoipoga. O le faapoipoga ia o faatino i le Ekalesia, ia ua resitala lava ma faamauina i totonu o le Ekalesia, ia ma ua aiaia i tulaga faale-Ekalesia ma ona tulafono. Peitai, e le i faalesitalaina faaletulafono, ia e puipuia ai foi i ona ia aiaiga. Ia faagasolo atu pea le faiga o le tali tai pei o le tulaga lea sa avatu muamua, a soli lava le Tulafono faale-Ekalesia ia, ia ua ua afaina foi le ulugalii faaipoipo. Tai pei ua pau le Ekalesia, pau le tiakono, ia e le oo atu i ai se malosi o le Tulafono. Peitai a lesitala mai loa faaletulafono, ia ua aiaia ai faaletulafono le faapoipoga, ia ma ua le mafai ai foi ona toe faaipoipo, toe fai se isi faapoipoga seiloga e tatala aloaia le faapoipoga. Ia pei o le tulaga lea e tusa ai le faafesili. Agai mai le isi tatou valaau. E tali le tatou valaau. Talofa, maua lou avanoa i le tatou polokalame. Saunoa mai. Talofa. Saunoa, saunoa tina, o oe na ua i luga o le laina. O le fautuaga i le tatou atunuu, aua le faalogo i le, aua te faafofoga i le TV, talanoa sao mai i le telefoni, leaga e fai si tuai o le TV. A lea e tuusao atu le tatou faasalalauga, talanoa sao, faalogo lelei ma faafofoga i lau telefoni, lea e maua atu ai lou avanoa. Ia, a o lo tala le tatou laina 28178, ia e te valaau mai. E momia foi lou suafa ma le afioaga pe afai e te valaau mai, ia aua faamaumauga a le ofisa, ia aemaise foi o le faagasologa o le tatou pokalame. Faafetai. Aua le tulaga la lea o mo le ulugalii foi lea na faaipoipo, ae le i resitalaina i inei. A, ia lona uiga, a toe alu lava la le tasi fai le toalua, a, ia ona afaina ai lea i Tulafono Faale-Ekalesia, ae le o e le o pa puipui ai i le Tulafono Faale-Malo, a, ina ia mafaia ai e le tamaitai po o le tane, a, ona taofia mai o lona toalua faaipoipo, ina ia noatia ai ia le toe fai atu o se isi faapoipoga, a, aua seivagana ua ua tatala i le oti, ia le tatala foi le oti, ia pe tatala loa i le teteaga faaletulafono, ia ona faapena lea ona maua foi le avanoa ia e toe fai ai le se isi aiga, se isi faapoipoga. Ia o tulaga pei ona maliu i maliu pei ona avatu i le taimi muamua, a maliu ai le fale, ia o lo o maua lava le avanoa i le aiga e ripoti mai ai. Ia o le tatou valaau na toe. Talofa, saunoa mai. Ia, maua lou avanoa, tapa le suafa ma le afioaga. Ia, se talofa, talofa i lau susuga. Ia, talofa. Faafetai. Ia, e leai, o lea ua fia faafesili atu, ona o lea ua ou faalogologo atu i le, o lea ua faalogologo atu i le tatou polokalame, e. Saunoa. E fia iloa tonu po o ai e na te lesitalaina faaletulafono ia faaipoipoga, po o le Ekalesia, faifeau, po o le ulugalii. Ia, faafetai lava mo le faafesili. Ia, o le tulaga lena, o lo o tatala lava le avanoa i le faifeau lea e faia le faapoipoga, po o lana, o le susuga i le faafeagaiga e avatua le pepa i o i le Ofisa o le Resitala, ia po o le ulugalii faaipoipo foi. Ia, ae ia te au lava ia, e tatau lava i le ulugalii faaipoipo, o i laua lava e ona le faapoipoga, ona avatu le pepa i o i le ofisa mo le resitalaina. Ia, o le galuega a le susuga i le faafeagaiga, o le galuega alofa, ia ma le galuega lagolago atu i le matou ofisa ina ia vave oo atu le pepa. O le tulaga lena e faafetai ai foi le paia o le aufaigaluega, ia, i tulaga na, o le fesoasoani atu ina ia vave ona oo atu le pepa, aua o ulugalii, ia, o le matua faifaiaga lava i le faaoo atu lea o le pepa mo le resitalaina. Ia, ae talia e matou le susu atu ma le faafeagaiga, ia po o le avatu foi i le ulugalii faaipoipo. Po o faamalieina le faafesili tama? Faafetai. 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 Ia, manaia foi sia fesili. O le manaia la o le fesili lea. Ia, se i agai muamua la se i tali le isi a tatou valaau lea. Talofa, maua le avanoa i le tatou polokalame. Ia, se faamolemole fia malamalama. A faafefea le ituaiga faaipoipoga foi lele? Saunoa. Saunoa oe tama. Ia, o le fia, o le fesili e fia malamalama. Faafefea le faaipoipoga foi lele ua i ai le tagata ua uma ona faaipoipo, a ua alu toe sui lona igoa, lesitala ma lona igoa fou i le pepa fanau ae sau toe faaipoipo ai. O le a se faiga e fai ai lena mea? Ia, faafetai mo le faafesili. Ia, mo le silafia foi, o faamaumauga lenei o pepa fanau e mau ai ai o i le ofisa. Pe alu atu la toe sui, o lo o maua e le ofisa le suiga sa i ai mai iā Sione iā Simi. O lo o maua lava e le ofisa. Po o a la fesuiaiga ia faatasi ma le aso fanau, o matua, o le mea na fanau ai, lona uiga e faigofie lava na iloa le tagata, o le tagata lava lea e tasi o lo o maua e le ofisa suiga. A faapea la e toe avatu le pepa faaipoipo, ia e tatau e vaai lelei lava le ofisa i le tagata lea, ia ma e tatau foi le ofisa fai faapoipoga, faafeagaiga po o le faatautaia le faapoipoga, ia ona fesiligia ia ma le pepa fanau. O le pito i lalo o le pepa fanau, o lo o avatu ai le suiga o le igoa. Lona uiga a faapea o Simi sa sui iā Sione, lona uiga ua Sione i luga i le igoa, a o le pito i lalo, o alu atu ai le suiga o le igoa o Simi. Ia, o e faigofie ai lea ona silafia e le fai faapoipoga. Po o faamalieina le fesili? Ma o le tulaga foi lea e taua ai le tusiga, le fai o le tusiga ma le faatumu o le pepa o le tusiga ma faapipii, ia ma fesootai mai foi le ofisa ina ia fai suesuega i le tane ia ma le tamaitai a o le i faia le faapoipoga. Ia, ua lelei, o lea ua malamalama atu. A faafefea, o le a se faaiuga a le ofisa i lena ituaiga, e se solitulafono lena mea? O le matua solitulafono a. O le E ono aafia ai le fai faaipoipoga? E aafia. Ok. Ia. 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 Ia, faafetai lava. Faafetai valaau mai. Ia, lelei, ia manuia le polokalame. Faafetai lava. Ia, faafetai si tama sia na valaau mai. Manaia foi le faatupu manatu. Faafetai. Sili ia e moomia e tatala ai le polokalame. Ia, se i tali le tatou valaau. Talofa, saunoa mai, maua lau, lou avanoa, tatou polokalame. Hello. Ia, Saunoa, saunoa mai tina le telefoni. Se faamolemole a. Oi lau ke kakano. Lei saunoa mai oe i luga o le telefoni. Saunoa, na maua lou avanoa. Saunoa mai tina. Tina, faaaoga mai lau telefoni. O le fautuaga i si tina sia e taumafai mai, faafofoga le telefoni, aua e te maimoa le TV, leaga e, o lea e tuusao atu a tatou faasalalauga, e tuai le TV ae vave matou. O le mea la e taua ai lou faafofoga lelei i le telefoni, ia ona sologa lele maua lou avanoa. Ia, lea ua toe taumafai mai. Talofa. Hello? Ia, saunoa mai. Oi, ia, se mo o o o le Hello. Ia, Tama saunoa mai le telefoni ae aua te mai mo le TV, leaga e tuai le TV, faamolemole. O lea ou te vaai atu e ese ia numera ia e talanoa mai le vaega le la, ese le mea lea e te talanoa atu ai. O le numera lea, 281 78. Saunoa. Ia, e ese le faamalamalamaga Ah, ia atonu o le taua foi lea o le isi tatou polokalame. O le, o le tele, ana le maua atu le tatou telefoni, o lea e maimoa i le TV. Pei ona matou fai atu, e tuai le TV, faafofoga lelei i le telefoni. Se i talia si valaau sia. Ia, talofa. Ia. E lea la ua uma ma le ka. Lea ua uma le ka. Ia, se i faaoo atu la se faamatalaga i maliu. A maliu ai tua i le aiga, ia, e mafai lava e le sui tamaitai po o le sui o le nuu o le susuga i le faafeagaiga, ia po o le aiga, ia ona lipoti mai i le Ofisa o le Resitala. Se i tali le tatou valaau. Talofa. Talofa. Ia. O le te fesili atu ai taliga fesiliga fai mai. Ia, saunoa, Saunoa. maua lou avanoa. Talo soifua ai. Ia, fesili mai loa. Saunoa, saunoa tinā. Ia, fesili atu lava pe pe faapefea la se afafine o se tuagane po o se atalii. I. Faapefea la pe a ta Saunoa oe tinā. E ua ta alu aumai ta te fia tausia. I. Ia. Ua ta alu aumai e ta te fia tausia. Ia e tausi a. Ta te mana'o e fai le pepa whanau. Ia, faafetai. Ia, ua le, o le, o le tulaga lea sa faamalamalama atu foi i le vaiaso na tea nei, o e resitala, e resitala lava le so o se pepe po o se e fanau mai i ona matua moni. O ona matua moni lava e tatau ona resitala ai, ia ona faatoa fai loa lea o isi faiga lea o le vaega tama faaletulafono, ia e liliu ai ia te oulua. Po ua tali le fesili, ia o puipuiga lava mai le tele o isi vaega e tutupu. Ia, a ta te, a faapea la pe a fai e, ia, faafetai lava, ae faapea la pe a. Saunoa mai. Tinā saunoa mai i le telefoni faamolemole. Fai e ka fai atu i tuagane le lau tama e fai tupu whanau ae musu. Ia, e le mafai i lalo o le Tulafono ona fai se pepa whanau iā oulua, ia po o oe foi. E le mafai i lalo o le Tulafono e fai lava le pepa whanau i ona matua moni, a e fia faitama ai tulou, ia ona fai loa lea o le vaega tama faaletulafono. Ia o tulaga lena e faatino i le Ofisa o Loia, ia ma ma aumai foi le poloaiga a le Ofisa o Faamasinoga. Ia la se tupe ta te fitotogiina le Tulafono. Ia o lo o i le Ofisa lava o Loia le latou le latou Eseese lava tau. I latou tau, tulaga lena. Po ua faamalieina le fesili tinā? Oh, ia, faafetai lava, manuia le polokalame. Ia, faafetai lava. Tele lava. Ia, e susu atu i le ofisa. Susu atu, tulaga o mataupu faapea, e lelei lava le agai atu i le ofisa e lava ai le taimi e faatalanoa ai. Tulaga faapea. Toe agai mai le tatou valaau. Talofa. Saunoa. Se faamolemole faafofoga i lau telefoni. Ia, saunoa mai. Talofa. Ia, saunoa. Hello. Ia, talofa tinā. Saunoa. Ia, talia le toe valaau mai. A, o le fautuaga i si tinā sia, pei lava ona fai atu, aua te maimoa i lau TV, talanoa sao mai i le telefoni, ia ae tuu pea le TV. E oo atu lava lau talanoa. Ia, se i talia le valaau. Talofa. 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 Ia, malo soifua. Ia, soifua manuia. Maua lou avanoa. O le fesili faamolemole. Hello. Ia, Saunoa mai. Saunoa mai. O le mea foi lea o le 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 tinā e foi o lea ua fanau le tinā e le i nonofo ma le ma lona toalua. A o le pepa fanau na le fia fai. O le ala lea e mafai ona alu foi lea faapea faataitaiga o lou afafine e fai la le pepa fanau e alu pea i le tinā o lou afafine ae tamā e alu ia te au le le Ia, faafetai mo le faafesili. Afai lava na fanau le tamaitai na o ia lava e leai se toalua, ia o lona uiga e lesitala lava lana tama na o ia lava. A o le, o le, o le vaega lea e i ai le faamaumauga o le tama, ia e faaavanoa foi lava le tulaga lea o le not recorded. A, a o le faaiu la o le tamaitiiti, ia e mafai ona faaiu i le tama o le, o le tamaitai. Afai la o le tamaitai o Sieni, ia o lona tama o Sione, a o le tamaitiiti o Simi, lona uiga e mafai ona faaigoaina le tamaitiiti o Simi Sione, lona faaiu. Po o faamalieina le fesili tama? Ia, ou te faafetai tele o lea ua manino ma malamalama le fesili. Manuia tele polokalame ma le afiafi. Faafetai valaau mai. Manaia, manaia fesili. Ma o le tulaga lava lea o lo o faaluafesasi ai le toatele. O le tulaga foi lea faapea e tuu le tama o le tamaitai i le faatama ai le tamaitiiti. Ia. Talofa. Saunoa mai le telefoni, Tina. Ia, hello. Tama, Ia, saunoa mai. E faamolemole lava o le fesili. Ia, saunoa. E faafefea e a foi, e tutusa le tau o lea e totogi agai i le faifeau o le faaipoipoga ma le i ina i totonu o le ofisa o le lesitala ai le faaipoipoga faamolemole. Ia, o le, o le seleni lava ia e fai meaalofa i le faifeau, ia o le pule faitalia lava ia a le, a le, a le ulugalii faaipoipo ia e tusa ai o le, o le, o le faatinoina. Ae o le tau lava ia o le resitalaina, ia e ese foi lava tau a le, a le Malo ma le Ofisa o le Resitala. E fia la le mea e resitala ai faaipoipoga faamolemole lava? I totonu lava ia o le lua vaiaso, ua uma ona fai le faapoipoga e $50. Oi, ia ua lelei la, faafetai lau Afioga. Ia, faafetai. Ia ma le isi tulaga la lea e lelei ai le vave atu e lesitala, e taugofie, e le gata o e fananau, o faaipoipoga, a vave atu, ia o le taugofie foi lena, pei e ala ona tuu i ai le tau faaopoopo ina o se auala ina ia vave atu ai e faatino le lesitala. Ia, manatu pe toe tasi se tatou valaau. Talia se tatou valaau se tasi, ia ona faamaea lea o le tatou polokalame e pei ona i ai. A ua manino, manatu e taua foi fesili e lagalaga ai foi finagalo, aemaise fesoasoani i le galuega a le Ofisa. O le vaega lea ua manino. Ia, masalo la ua agai mai tatou valaau mulimuli. Talofa, maua le avanoa. Saunoa mai le telefoni, tina. Ia, saunoa mai. Ia, saunoa mai tina. Faamolemole lava. Ia. La e matamata le TV ma tali mai le telefoni. A faafitauli na la e matamata le tatou atunuu i le TV ma tali mai ai le telefoni. Ae faamolemole tu lelei le telefoni i lou fofoga na. Ia, manatu ona o le tatou taimi. Ia, si. Ia, le a tali atu ia le valaau. E talofa e taumafai mai. Talofa. Saunoa mai. Talofa. Ia, talofa lava i le Afioga. Faamolemole lava, o laka fesili e fia fai atu i. Talofa lava. Ia, saunoa. Matamata TV. E uiga i tamaiti lava, i tamaiti e liliu. So, o maua ua, ua leva na oti lou. O lou ua leva na matetea, ua leva na oti lau toalua. Ae oti la lau toalua, o laiti lava lau fanau. Ia. Ia, ae te iloa la ia lea ua. So, taimi la lenei, o lou toe fai lou aiga. Ae foi nei ou te manao e sa tausi mai lava e le tamaloa, e lou toalua lea e i ai nei tamaiti o laiti. Manaia. Ae ou te manao foi le liliu le ia lau fanau o laiti. Ia, ia faafetai la a. Manao la le faaiu o tamaiti agai i lou toalua lea ua manonofo nei. O le. Ia, faafetai tinā mo le faafesili lea ua maua atu. Ia o le tulaga muamua e fia faafetaia le lua ulugalii aemaise foi o le tamā o le lou toalua ia mo le tausi faamaoni o fanau. A o le Tulafono lava ia, e tatau ona liliu faaletulafono e lou toalua fou ia tamaiti. A agai loa i le liliu faaletulafono, lona uiga e avatu pepa fanau o tamaiti ia ua i ai i lou toalua muamua, ia ona ave lea i le Ofisa o Loia, ia ona fai foi lea o le talosaga a lou toalua lea lona lua, se i tulou, ia ina ia avea ai o ia e fai ma tama o tamaiti. A uma le tulaga faapena i le Ofisa o Loia, ia ona ave foi lea i le Ofisa o Faamasinoga, ia faapena ona aumai loa le poloaiga ia matou, ia ina ia sui loa le tama o tamaiti. Ia o le Tulafono lena. Ua faamalieina le fesili, tinā? Ae faamolemole, ae faamolemole lava, e totogi la se tupe pe a liliu tamaiti? Ia, sao lelei le saunoaga e totogi. Ia o mataupu faapenei, ia o mataupu e umi lava se taimi o faatalanoa, o lo o avanoa le tatou ofisa i lalo o le Faletupe o Atinae. Faamata o le a se fua faataitai o se tupe? Ia o lo o i aao foi lava i le Ofisa o Loia ma le Ofisa o Faamasinoga, e oo mai foi ia matou, e totogi foi lava tupe. O le suiga lea. Ia ae lelei le susu atu i le tatou ofisa i lalo o le Faletupe o Atinae e faafesagai ma le maketi i'a, ia ma le luga o le maketi i Salelologa, ia pe valaau atu foi. Ia. Faafetai. Susu atu o mataupu faapenei, e lelei lava le susu atu e lava le taimi e faamalamalama ai ma ia maua ai foi se fesoasoani mo le mamalu o le atunuu. Ia, taua ia o le fesili, taua foi lou finagalo, susu atu i lalo o le DPS, DPS. Faafesagai ma le maketi o ia. Fesili lelei, ia ona maua foi lea o le avanoa o le ofisa, ia e faamanino ma faamalamalama. Manatu ona o le tatou taimi faatulagaina, ia lafo atu ia ia mua, pe i ai nisi vaega o lo o fia saunoa i ai, ia a o le i faamaeaina le tatou polokalame. Ia, masalo o le polokalame taeao, ia, o le polokalame faaiu lea mo lenei foi vaitau. Ia, ae o le tilotilo foi lea i tulaga lea le faaiu le tausaga ma le agai i le tausaga fou. Mo pepa fanau o tamaiti la ae i le aoga, ia ae le i faia ni pepa fanau. Ia le gata i lena, ia o tulaga ia o vaitau o aso fiafia, tele faapoipoga. Fai foi faapoipoga, ia agai atu i le tatou ofisa mo le resitalaina. Masalo o le vaiaso fou faagasolo atu le polokalame lea o le faatalanoaina o le National ID. Ia o le isi vaega lea o le ofisa fuainumera faamauina, ia o le ID lea, ia lea ua mo tagata uma lava. Tele foi ia fesili o le a tali i le ID lea. Ia masalo taeao le a faaauau atu ai le faatalanoaina o le resitala o maliu. Ia ma tatala foi le avanoa ia i so o se fesili lava e fia malamalama ai. Ia o lenei itula, faafetai i lau susuga i faifeau ia e tusa ai o le tatou polokalame. Ia faafetai tele foi Samoa i le faafogafoga mai. Ia faafetai mo le faasoa ia ma tatou talatalanoa ia aua lava le agai i luma o le galuega faale-resitala i totonu o si o tatou atunuu. Maua se malologa manuia le po mamalu mai, ia alafai i le taeao fou le manuia mai le Atua. Ia manuia tele lenei afiafi. Malo saunoa i lau susuga le Sui Resitala. Manatu ua avea ma tanoa aua le susuga i le Resitala ma le Ofisa mamalu ia o fitoitonu mo le resitalaina o e fanau mai o e faaipoipoina ia mai e ua maliliu. O le agaga faafetai foi lea, faafetai i lo outou sao, faafetai i la outou tautua ma le auaunaga, ia e le gata mo le tatou Malo faapea foi nai o tatou tagatanuu. Ia e le itiiti foi tele faafitauli o lo outou fetaiai ma outou i le ala i le faatinoga o feau. Ia faafetai le lototele ma le onosai. O le matou tatalo, ia agalelei foi le Atua i lo outou soifua faaaogaina ia i tofiga ma tiute e pei ona valaauina ai aua le tautuaina o le tatou atunuu. Ia manatu o lea ua tatou see mai i le taualuga o le tatou polokalame o le sulu aulama, aua ne i galo e toe auina atu le isi a tatou faatalatalanoaga i le aso a taeao. Ia, pe a maea foi le tatou tapuaiga o le afiafi, lea foi la toe susu mai le ofisa, ia, mo le tatou polokalame faaiu o lenei tausaga. Afai ua sala sa matou gagana Samoa, faamagalo i matou, ia, aemaise o le tautua le EFKS TV. A o lenei afiafi, ia, tautuana lou saogalemu, so i latou ua aga mai feau o le po, ia ma i latou foi lena ua aga i maota ma laoa. Faafetai nei tatou paaga pei ona i ai le MCA ma le SOS, mo le lagolagoina o lenei polokalame mo le maimoaga a le atunuu. Tatou toe feiloai i le aso a taeao, manuteleina malologa o lenei afiafi, tofa soifua. Tofa soifua. For any occasion we have.